Muri Centrafrica hasigaye umunsi umwe ngo amajwi yavuye mu itora rya perezida atangazwe, abarwanya ubutegetsi bagabye igitero bigarurira igice cy'ahantu hanacukurwa diyama mu birometero 483 uvuye mu murwa mukuru Bangi. Minisitiri w'intebe wa Niger Brigid Hafini ejo ku cyumweru yavuze ko abantu 100 biciwe mu bitero bibiri byabereye icyarimwe kuwa gatandatu mu midugudu yo mu burengerazuba bw'igihugu. Guverinoma ya Sudani ifatanije mu cyiciro gishya cy'ibiganiro na Misiri na Ethiopia hagamijwe gukemura impaka zimaze igihe ku rugomero rwa Ethiopia ruri ku ruzi rwa Blue Nile. Kuri uyu wa mbere Kenya yongeye gufungura amashuri yose nyuma y'amezi 10 yarahagaze biturutse ku cyorezo cya virusi ya corona. Abana bo mu myaka ya 4, 8 na 12 basubiye kwiga mu kwezi kwa 10 kugira ngo bategure ibizamini. Naho ubwato bw'Ubutaliyani bwa Espanye bwaraye buboneye ahantu bafite umutekano abimukira 265 bwatabaye mu minsi mike ishize mu nyanja ya Mediterane. Abenshi ni abava muri Eritrea.